Lampi a chi chu jou phat le. Don lou lou kilho kha het. Tua hi keiho hi. Lai thi sang ho ka phauvin. Hung kile tauve. Lim doh nom lou ngen chang ne va. Ini kila te na. Mo ho. Kei le Ngambom hi. Ano kha pen pen kai hon tai. A u te ho jouse, matan a lhai doh tauvin. Iti ham tulai chapang ho hi. Lim kikap di ti jong le. Class 4, 5 sim ngen chang hiuvin. Lim jong kila ding nom pouve. Na. Chu hung hin tin, tua khu. Lang khu Lamka lang ahin. Lang khu kan le jot kit diu ahitan. A u te koma la, na lim mo so sa vo, ti le. Hoi kisa ha, hoi mo kisa ha, kihet talou chu. Chilang ang. Chilang ang tongo. Lim suk lou chu. A u cha liu a ka chiu ahi. Chita kan kap di chu. A u cha liu a. Mangminthang, Ningthenhoi, Manggoular, Paogulngam. A u cha liu a ka chiu, kei toh ka chiu ahin. Tuhin, Neopenpa toh ka kilhon in, adang se hin kilhonpi nom hon pon. Isit hon ham, hat moi sa hon ham. Hat jap jap ta, hat jap jap ta. Hat jap jap mi hui jin dai ta. Ahi, keini bou hi hung kha kai hon ta. Dang se khu, khu ngai te diuvin lim kikap mo te ti jong le, video kikap mo te ti jong le, nom lou. I kap kit lou jong le, lim kikap mo te ti, lim i la doh kit le la, ja mang kit no. Kei le, Ngambom bou bou hi, tu chunga. Keini bou ahoi kahi hon tai.